C'est un matin, au premier soleil dans la tête des arbres. Je marche la nuque cassée en arrière, tout entier lumière, avec Pergolesi et son Stabat Mater. Solitude, tu es belle, dans ce bleu tout juste croyable d'avoir toujours été là. Mes yeux paniquent de tant de netteté disponible. Si tenté qu'il faille achever les nuits à bout de briquet. D'ailleurs, j'adore de plus en plus perdre à ce jeu spasmodique. Chaque fois que j'atteins comme maintenant l'aube, avec des frissons de plus en plus terribles de douceur, c'est vrai, plus rien à quitter, à rejoindre, à défendre ou à mordre, c'est ici, oui, c'est ça, relevons nos têtes, amour perdu. Je sais bien, ça n'a été tragique que parce que j'y croyais. Je peux me taire, tout m'y invite, et je le fais. Et ce n'est ni indifférence, ni aristocratie zen. Le sel gracie les nuages, blanchit les doutes sur ce que j'ai à ne pas être du monde. Le destin sont séparés d'un ronflement qui donne aux humains à se tordre, aux ailés à effleurer, aux doigts à rester, comme des plumes après le renard, ou à se joindre parfaitement inutile de se vouloir doigt, à se joindre à cet immense rien, ganté, sans main, qu'on ne risque pas de toucher, même avec tous les mots inventables. Cet immense rien, ganté, sans main, qu'on ne risque pas de toucher, même avec tous les mots inventables.